Para. Manderangko man·na kragipa TMC-ni candidate Shri Rupa M Sangma angni jonggipa. Rupa M Marak. Manderangko man·na kragipa angni boningtang Badip T Sangma, uan ang baksa 2021-o MDC jengjalo chakatachim, raksangni chakata. Dakia manderangko man·na kragipa angni mamatang Hemil B Marak. Aro angni gumitang Leobert T Sangmaba donga. Aro dingtang dingtang party-ni worker-rang, party-ni president secretary-rang, song·songantini worker-rang, pilakoranga, na·simangko angni gisik ka·tongchi rimchaksoa. Beben ia somoi na·simang angni bimingko bang·batan ma·sia, bang·batan ma·sija. Angko songo nokgari Sabuk Khan, Sabuk Khan ina, indiba angni poraianide angko Sweety ina. Bang·bata manderang angko ma·siengen. Anga BJP-na April jaoni kam ka·eming ia 14 Dainingbe constituency-ko organize ka·e, booth level committee gimikko seokemina angan dakdilgipa BJP ong·a. Uni gimin anga angni party ticket-koba Shillong-ona re·ange State President R S Marak-ona kingking anga golpo ka·emina galan, indiba chingni ticket-ni reserve-ba ong·kuja. Eba jeba ong·china angni miksonganiko na·simangna talatna gita sikenga. Beben ia somoio angni worker-rangba, angni manderangba, angko mol·molbeaha. Hai an·ching ia somoio manderangni agangimin gita Turaniko higher ariko an·chingara uchi Turaona rikalpilna gita an·ching kraina nangenga. Na·a ka·sapae na·a drop ka·na man·ode, nang·ko nokrangna sakenchim ong·ode, na·simang jaktong chamgniko de·doe kam ka·na gita ong·gen. Uni gimin nang·ni area-o na·aba saksa rakgipa candidate ong·ani gimin, uigipa skia poraimanggipa mande ong·ani gimin, nang·ko bang·a manderangan ja·rikenga, nang· baksaba da·o bang·a manderangan donga, uni gimin na·a aro drop ka·na man·jawa mamani angni worker-rang angko aganahani gimin, anga uko aganenga, da·alo anga jedake Congress, BJP ticket anga apply ka·achim, result-ara February-ni 2-osa ong·enga. Anga ticket ong·oba anga resign ka·gen mama Augustine gita dake. Anga kakatjawaha. Uni gimin da·alo, Turaniko an·ching higher ra·bagipa mandeko, an·ching Dadendeniko rikalna gita skango an·ching, baita bilsiawa bilsi siajenga an·chingni mamatang Augustine D Sangma, Augustine D Marak, an·ching Turaniko an·ching Norminko, an·ching higher ra·bachim. Higher ra·bani gisepo an·ching locality an·chingni mamatang AD Marak an·chingni. Uako rikatna man·a. Uni ja·mano an·ching Turaniko aro higher ra·bataijok. Tanggni ong·jok an·ching Dadengo seok an·ching James K Sangmako. Da·alo uko rikatna gita an·ching area-ni Dadengni manderangara an·ching skigipa dongjama? MLA ong·na kragipa dongjama? An·chingo bang·pet. WMA poraigipa donga, doctor degree ra·gipa donga, a·gimik dakgipa donga, uigimin ma·sian bang·a. Didi maina an·ching da·alo higher ra·na nangkuenga. An·ching nangjajok, uni gimin hai an·ching Dadenge dongenggipa manderang ku·monge, ia tamo an·chingni jonggipa saniba, grigipa sani mamatang, an·ching Rupa M Marakko cheatna gita, krimkok ia kamko ka·na gita, an·ching ku·mongna. An·ching ku·mongachi, ia somoio an·ching chichongmotgipa ong·gen, an·ching dignitaries-rang, dingtang dingtang songoni re·bagipa angni jongada ripengskarang, aro ia da·alni program-ko ong·atna ginchipe kam ka·gipa angni ripengrang. Chengo chingko indine ina Juba Pokot dian, Sengban Hau dian, Darong Buba dian, eman turun dian ini. Dongde, Darong Buba digipani bubako knakujaba. Da·alde bu·na mongane nong name knatim rimbo. Amaoni a·bachengna jokhaini chanchiongaming, nawa an·chingni MDC gitcham da·siona, bini agan mitingo aganonga. Iuni a·bachengna nangainajok. Bilsi 5-na skang, ia da·o gita tik-tak somoion. Ichal angni grisani a·bachengbaiming abang, an·tangni ripengskarangko angming baksa close ong·gipa angni worker-rang baksa jol joliming ia hadian pakte na·song James na·an phone ka·one. Jengjalni manderangko, Anogrini, Dolonggrini, Rongdengrini. Mitamde pura sakki ra·a, ong·ainoba. Mitamde jia hai. Au, nade dakming dakming mamingkon dakjade bia, het daknade gongjong birade. Het ia dakaribo, maina biaba opposition-oba bilsi 5 gimik donga okona. Nongna mamingkon dake on·na man·jaonaba donga. Indakgipa ian bakode bisong sorkaride iba noaha. NPP-rang sorkari rikna ong·a ian bakde. Idi Chief Minister-ba ong·naba dongaha. Unigimin nongnan rasong gnang ong·noa. Chingni MLA-an Chief Minister ong·jok inode sani rasong ong·noa ia. Pil ka·a galabo nino. Ong·ari noa. Niming bang·batan pura sakki ra·toka. Da·alo ia angni indini agangipako knagiparang dakgreen donga. Last ian chotna sio anga Dama Lasimo ia Krimo office-ni ge·ansa ino meeting-ao iko anga indini agan chotanga. Iko agankan niming da·sio an·chingni former MDC-ni agananaha inoni a·bachengone. Aganananganide bang·a haming. Kok 70 donga haming buanide indakgipa kok 70-an somoi dongjokjok. Nimin bang·ede aganjanajok. Beben manderang angni aganako manibebejok, unba phone atbebejok, James K Sangmaan man·ba man·anjok. Aro NPP led coalition-chi sorkarikoba rikbebejok. Indakgipa an·chingni MLA-kode Chief Minister-an tarijajok. Ino miting manchade anga an·tangba song mamingkoba man·ong man·jong. Nimangaba gisik ka·tongchi chanchiaba nikin chanchia. Iba jensalo election matchotaha sorkariko rikani ja·man ong·a. Aksamaiba biko Chief Minister ong·ako namnigipan dongja MLA-rang. Ari han ong·arija. Ini ja·mano bang·a department-kon minghani ja·mano mingha, minghani ja·mano mingha binokna. Iko dakoba iba scam ong·aitaria, iko dakoba iko cholija. Chief Minister-kode donsrangko bia ramram minister ong·nan changja department ge·sa komai baran kanan sa dongchang chongka jadanen. Iko dake nioba iba scam, iko dake nioba iba scandal ong·aitaria. Aro da·al apsan somoio sokpilongjok. Angade da·alde nongnan dini agan sikage. Ia MLA ong·naba pi dongjahajokne James K Sangmade. Manahan sina MLA ong·na pi dongjako siok taikuna ia. Chingo chingni a·palko gamtimgipa saksa donga. Iko Abilok minga. Ia chingni matchurangoni alsia batgipakode angnon bo. Ia petsalgipa matchu mangha alsiaba dongaro. Iko anga tik ka·gen, nima. Iani cha kama jolsani mande hajokona. Ia halgni halgittam ian jokoni iba tugobariri chakaro. Bia iko kaunnaiming goldeko bide maiba buja dakkape ra·imingna. Biade maiba rongra. Taune, ekene dokatinako gangcha pasaino nina. Kam dongjajokode, cholijajokode, an·chingna matchu matikuna an·ching pale galahaba. Gangcha pasai mane chimacha wate galako nabi songde. Refugee-rangde dina aganakona. Da·o an·chingna somoi sokjokne gangcha pasaiani. Aia mandeni gita agane donga. Aro iniko party-ni gitaba niet. Ang an·tangba, an·tang MLA ong·pajao, ong·rikpajaoba, ka·dong sopaina. Maharitangba ong·ani gimin angade, depante-tang dake nangani gimin, bilongen ka·dong sopaina. Mamungkoba angna namja, name dakangode maiani. Jensalo NPP coalition, NPP led coalition-ko sorkariko rikjok. Skanggipa changna angni aiao inman nawang chajok ong·ane. Chetchat, chetchat, an·chingni North East-ni mandehan ong·arija. India gimikni manderang jegal ong·a. Jat gimikni jegal, a·song gimikni ra·chakna man·gijako Citizen Amendment Bill-ko an·chingni aksa mangmangji donggipa MP an·chingni palo warachakna an·chingni watetaming rongreng. Support-ka dai galsrang. Adi nun nawang chana bajingjok. Ayao. Ia dongam songha dini. Aro ia han ong·ja. Ini ja·mano na·song knonggen. Jensalo ia Mother Teresa charity